Han luyo, nagpapadayon nga inisyatibo han Philippine National Police agod mas mapakusog an relasyon han kapulisan ngan han publiko, malinampuson gindumara han Eastern Samar Police Provincial Office an Kaugop Community Outreach Activity ha Barangay 1, San Policarpo, Eastern Samar. Dida ini nakalabay nga Abril 18, tuig 2026. Ini nga programa in ginmando ngan ginsuportahan han hepe han ESPPO nga hi Provincial Director Police Colonel Ernesto R. Macasil. Igin-implementar ini han Provincial Community Affairs and Development Unit ha pangunguna ni Acting Chief Police Major Aldwin A. Baliete. Agod masiguro an kahapsay han aktibidad, hugot nga nakipagsumpayan an Police Community Affairs and Development Unit ha San Policarpo Municipal Police Station, nga pinamumunoan naman ni Officer in Charge Police Captain Beverly Ann Barredo, upod an bug-os nga pwersa han ira istasyon. Maglipayon an maabot hin 100 nga mga benepisyaryo nga kasagaran mga kabataan nga aada ha 5 ngada 12 an pangidaron. Malipayon hira nga ginkarawat an mapaso ngan masustansya nga libre nga arroz caldo nga gin-andam mismo han mga pulis. Ginhimo ini nga inisyatibo diri la agod makapanhatag, kundi agod ipaabat han mga residente, labi na an mga kabataan, nga an kapulisan in ira mga sangkay ngan andam bumulig ha oras hin panginahanglan. Ini nga outreach activity naging posible tungod han maupay nga pagburubligay han mga personahe han ESPPO, San Policarpo MPS, ngan an aktibo nga suporta han mga opisyales han Barangay 1, San Policarpo. Labot la hini, nagkamay-ada gihapon hin higayon an mga personnel han PNP nga makihalubilo ngan makipag-istorya labi na an mga kabataan ngan mga kag-anak han nasabi nga barangay. Ini nga klase hin interaksyon in dako nga bulig agod mas maparig-on an tapod, kooperasyon ngan koneksyon ha komunidad. An presensya han kapulisan kaupod an mga lokal nga opisyales han barangay in usa nga dako nga testamento han padayon nga commitment han PNP ngada han ira community-oriented policing. Ginlalauman nga mas damo pa nga sugad hini nga programa an pagbubuhaton han ESPPO ha iba pa nga mga bungto ha probinsya agod padayon nga makapaghatag hin serbisyo. Tikang dida ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malien, Eastern Samar News Service.